Saragam do pakuling masa disadok tanoon jala sada do harta. Jadi dina mabukasan nasida sian habisaran cupang nasida matano pea diluat siniak kawe maringan nasida disi dogi masih padohan mana sida toli tatoba matano bain tano takko jala masak situtut ita tutungi. Jadi tanu nami nasak nai dipakai bain batu jala barang dipakai nasida bain rapot dungi dipadok nasida ma tole tapuka masa dahuta jala tapajokon sada tukup sukot ro di langit pusuna tabain mabagi tata asunang maksera hita tuliat poktibion. Jadi tuat ma Adonai magdida huta do tukubi na pinauli ni aka anak ni jolma tungi na Adonai ma ida ma sada do bangso jala sada pakuling di nasida sude jala runga dipuka nasida paulion akai ope tungsu sudatan nasida paulion saluhut nasinakat nasidai tole tuat mahita jala tagaw pakuling nasida disi asa unang bedia tusi sahala pakuling ni dongan na. Jadi di pasir Adonai mana sida sian itu lihat poktibion kai masot nasida paulion hutai tiba ini didok na Babel ala disido digau Adonai pakuling ni sadok isi ni tano on jala sian di pasir Adonai nasida tu lihat poktibion doa kasudut ni sisem marumur 100 tahun masih sem jadi tubuhan masih apaksat 2 tahun dong satu ayak nasumari ia leleng ni sisem mangbulu dong ditubuhan siak paksati 500 tahun do jala ditubuhan anak dohot bogu marumur 35 tahun siak paksat jadi tubuhan masih sela ia leleng ni asa paksat mangulu dong ditubuhan si sela 470 tahun do 400 tahun do jala ditubuhan anak dohot bogu marumur 70 tahun si sela jadi ditubuhan masih hebek jadi dong ditubuhan si hebek manggul dope si sela 400 tahun jadi tubuhan anak dohot bogu marumur 70 tahun si hebek marumur 34 tahun si hebek jadi tubuhan masih pelek jadi dong ditubuhan si pelek manggulu dope si hebek 470 tahun jala ditubuhan anak dohot bogu marumur 70 tahun si pelek jadi tubuhan masih reu jadi dong ditubuhan si reu manggulu dope si pelek 200 tahun jala ditubuhan anak dohot bogu marumur 72 tahun si reu jadi tubuhan masih seru jadi dong ditubuhan si seruk manggul dope si reu 207 tahun jala ditubuhan anak dohot bogu marumur 70 tahun si seruk jadi ditubuhan masih nahok jadi dong ditubuhan si nahok manggul dope si seruk 200 tahun jala ditubuhan anak dohot bogu marumur 20 tahun si nahok jadi ditubuhan masih tara jadi dong ditubuhan si tara manggul dope si nahok 110 tahun jala ditubuhan anak dohot bogu marumur 70 tahun si tara jadi tubuhan masih Abram si Nahor dohot si Haran ondo akasudut si tara ditubuhan si tara do si Abram si Nahor do si Haran ale si Haran manubuhan si Lot alai mate do si Haran jumolo sian si tara amanai di tano hatu buan nai di liwat kastim dungi membuat bogu masih Abraham dohot si Nahor kor ni jolman si Abram si Sarai ia kor di jolman si Nahor si Milka bogu di si Haran aman di si Milka do si Jiska alai Nahol do angko si Sarai dangadong tubuna dungi diaron si Tara masih Abram anak nai do si Lot anak si Haran pagupun nai do si Sarai pagu main na cuma ni Sabram anak nai jadi bukas manasida siat di luar kastim asal lau tu tano kanan jadi saat manasida tu Haran lau marigan disi jadi dong 250
Jadi dung 205 tahun umur ni sitara mati maibana di haran.